Iko ta kai sa mas ma lai pheu ka bu khe o bu khe rani tong mani jaga phu talan belai ko chuk o bu ta sha jaga ni sa sirang sirang khlai ja jabra ro ku pung tong ma khe Dogulam tungu handra gundra. Nor kiti kurang terus siti siti. Oro ka ke bo decoration luk sung khai ton kha bo. O jaga han mane rok ti sai ton kha boi. Gana gini borok tong nai ro. Sap khai jai ya belai khino.